Eesti akadeemiline maastik on saanud kolme värvi võrra kirevamaks. Täna õnnistati Kaarli kirikus sisse uue naiskorporatsiooni Sororitas Estonia ja valge, roosa, must lipp. Ja mis teb asja eriliseks on see, et uut korporatsiooni ei olegi Eestis asutatud peaaegu 90 aastat. Viimati asutati Eestis uusi korporatsioone 1924. aastal, kui loodi naiskorporatsioonid Indla, Lembela ja Amitsiitia. NTTÜ hakkajatele tudengitele neist ei piisanud, mis tõttu asutati korporatsioon Sororitas Estoniae. Algne idee tekis üldse sellest, et meie sõprusringkond, me ei soovinud, et see laguneks. Ja kuna antud hetkel oli siis ka just see akadeemiline maastik meie jaoks hästi huvipakkuv ja põnevust tekitav, siis sealt tuligi mõte luua uus korporatsioon. Täna Kaarli kirikus õnnistati sisse nende teadmisi anu naiselikust ning kindlameelsust sümboliseeriv valge karmiinroosa must lipp. Olgu see lipp neile tunnistuse märgiks. Olgu see lipp neile õnnistuse märgiks. Sororitase liikmed nimetavad ennast vähem konservatiivseteks kui teised. Mida see aga täpselt tähendab, meile ei öeldud. Need asjad on väga paljudes kohtades sellised, millest ma ei tohi avalikult rääkida. Need on, kuna korporatsioonide ja seltsidena on siiski tegemist intiimorganisatsioonidega, siis need asjad on need, mida me avaldame oma liikmetele. Salapära on igal juhul meelitanud ligi üksjagu tudengeid. Praegu on korporatsioonil 22 liiget, neist 6 rebast. On tore osaleda selle loomisel ja mõelda välja oma traditsioonid ja kasvatada Eesti noori daame ka väljaspool ülikooli. Lipuõnnistamisele olid jõudu ja jaksu soovima tulnud ka 7 vanema korporatsiooni esindajad. Soovin neile kindlasti vägevat algus, sellepärast, et millegi uue loomise juures on alati väga tore olla.